Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданнан Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытын үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Биһиги ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн ахсынньы 27 күнэ. Бүгүн де ахсынньы ый, ый бүтэһик бээтинсэтэ үүннэ. Оннук эбитчи. Онон дьэ үлэ үөрэх түмүктэннэ. Ахсынньы ыйбыт бүтэрэ Кубу тиийэн кэллэ, онон дьэ туруҥ, уһуктуҥ биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн Арассыыйаҕа биир тоҕоостоох үтүө күнүммүт. Ол курдук бүгүн Арассыыйаҕа быһааччы күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу хорсун хоодуот санаалаах, уонна саатан тутулуга суох биһиги биир дойдулаахтарбытын эһигини ис сүрэхпититтэн бу түгэнинэн эҕэрдэлиибит. Ону тэҥэ оттон бука бары даҕаны кэтэһэр, күүтэр, долгуйар түгэммит дьэ чугаһаатар, чугаһаан эрэр. Саҥа дьылбыт үүнэрэ баара-суоҕа түөрт эрэ хонук хаалла. Ол эрэ халлааммыт бүгүн эмиэ олус диэн тымныы сарсыардаттан Дьокуускай куораппытыгар хас градус диэн эттилэрий? 4,8 градус. 4,8 градус тымныы буолла. Оттон билигин үгүс оҕолортон сынньалаҥнарга баран эрэр буолуохтаахтар. Оттон бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри бүгүн оҕолор үөрэммэттэр. Сөп оннотон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ тускул биэрии тахсар. Бу күннэргэ Саҥа дьыл түүнүгэр хас кыраадыс буолуой төттөрүтүн өссө тымныйар маннык турар дуу эбэтэр Саҥа дьыл хадара хылыйааччы Хылыйааччы, ону кэтэһиэхпит. Ону хылыйар дуу хылыйбат ону тускул билгэтиттэн сотору кэминэн билиэхпит. Онно бэт интэриэһинэй биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Якубович кэлэр диэн этэллэр дип Чахчы кэлэр дуу хымыйа дуу ону бүгүн биһиги билиэхпит. Туох ыаллаах-хоруктаах кэлэри, ону тэҥэ өркөн ылбаҕай ырыатын бэлэх уунуоҕа. Маны таһынан биһиэхэ быһааччылар эмиэ баар буолуохтара. Уонна да атын элбэх интэриэһинэй устуулар. Ону биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Билигин салгыы халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 34,5 градус тымныы, күнүһүн 34,7 градус тымныйыа. Илин эҥэр төрдөн биэс, биэһан, күнүһүн төрдөн үс, төрдөн сэттэ, соҕуруу улуустарга 25, 36, күнүс 26, 28, Бүлүү бөлөх улуустарга 29, 36, күнүһүн 24, 31 градус тымныйыа. Өлүөнэ ылын тардыытынан бу сарсыарда 6 чааска 33, 38 градус тымныы, күнүһүн 38, төрдөн 3 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Арҕаа улуустарга 25, 27, күнүһүн 24, 29, Халыма, Индигир улуустарга 24, 49, күнүһүн 28, 37 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥыга 4-4, 4-7, күнүһүн 27, 4-1, хотугулуу арҕаа улуустарга 28, 33, күнүһүн 30, 39 градус тымныы. Дьокуускай куоракка буһар алта чааска 4,8 градус тымныы, салгын баттааһына 769 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу хотуттан сөкүүндэҕэ 1-2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата Дьокуускай куоракка бүгүн күнүс 4,3, 4,5 градус тымныы булуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук халлааммыт бүгүн тымныы, туманнаах, онон айанньыттар, суоппардар, ону тэҥи сатыы хаама сылдьар биһи күндү көрөөччүлэрбит сэрэхтээх буолуҥ, чугас даҕаны үчүгэйдик көстүбэт, онон суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Бэҕэһээ Иза уонна Лиза диэн киинэ сериал түмүктэннэ, дьэ өр кэтэһэн, көрөн, чахчы туох буолаллар эбитий диэн Аны туран бүтэһигэр кыыс Иза мама диэбитинэн бүттэ. Дьэ маныаха эһиги туох диэн санаалааххытый бу киинэ халгыыта буолуо дуу, олохторо хайдах халҕалан халгыы барыаҕай ону санааларгытын суруйаарыҥ биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр кэтэһэ хаалабыт. Бу киинэни төһө сөбүлээтигит уонна халгыыта буолуо дуо, туох диэн толкуйдуугутуй, хайдах буолуохтарай, бу оҕолору хайдах иитиэхтэрэй? Оҕолор сүбэлэһиэхтэрэ да суохтуу, бииргэ олоруохтара да суохтуу диэн. Илдьиттэргитин 8 914 267 хүрбэкки 62 нүмергэ эһиги ыыта олоруҥ, оттон билигин 79 62 нүмергэ ыыта олоруҥ, билигин буллаана сонуннар таһаарыллан көрүөх. Эфирге сонуннары көрөҕүт студияға Елизавета Васильева үтүө сарсарданан. Саха сиригэр 2025 сылга диэри 25 тыһыынча хаарбах уонна аварийнай туруктаах дьиэни көтүрүөхтэрэ. Манна 61 тыһыынча киһи олороро биллэр. Бу биир сыла 142 мөлүйүөн квадратный метрэ хаарбах дьиэ-уот дойду фондун 11 бырыһыанын ылар. Көтүрүү үлэтигэр 78 аҥаар миллиард солкуобайы көрүөхтэрэ. Онтон быйыл тустаах программа иитинэн 85 квадратный метрини көтүрэр былаан турбута, мантан 14 квадратный метрэҕэ компенсация төлөөтүлэр, аҕыс сыла сэттэ дэһээтэйэ саҥа дьиэ буолар. Итини тэҥэ кыараҕас дьиэттэн дьону көһөрүүгэ эбии үбүлээһин көрүллэрэ сабаҕаланар. Онтон Хатас оскуолатын оҕолоро үүнээйи суортарын үүт-үкчү үтүгүннэрэн үүннэрэн таһаарыахтара. Хатаска үөрүүлээх быһыыга научнай үөрэтэр лабораторияны арыйдылар. Сонун бырайыагы хас биир үөрэнээччи ситиһиитэ диэн федеральнай бырайыак иитинэн олоххо киллэрдилэр. Онон лабораторияҕа 12 мөлүйүөн суумалаах оборудованиены таҥан холбоотулар. Онтон оҕону наукаҕа сыһыарар сир үс зонаттан турар. Бииригэр оҕолор биотехнологическай чинчийиини ыытан үүнээйини клоннаан таһаарыыны баһылыахтара. Ону салгыы иккис зонаҕа таһааран олордуохтара. Россияҕа барыта сэттэ лаборатория Агрокуб федеральнай ситимҥэ киирдэ. Ити иһигэр Саха сириттэн аан бастакынан Хатас оскуолата баар. Тоҕо бу микроклональное размножение нааданый диэн вопрос турар буоллаҕына биһиги ыарыыта суох маннык ыраас условия оҥоһуллубут үүнээйилэри таһаарыахтаахпыт. Ол аата үүнээйи бастын сортарын оҥорорго биһи дьулуһуохтаахпыт. Быйыл пока генетика генетиканы бэйэбитигэр сыал сурук туруорбаппыт. Ана плюс хаһыат норуот бестселлера диэн саҥа литература сыһыарыытын таһаарда. Бу сыһыарыыга саха суруйааччыларын өлбөт сүппэт айымньылара киириэхтэрэ. Бастакы тургутук нүөмэргэ Сэмэн Тумат Улуу кыыл тыына диэн сэһэнэ бэчээттэннэ. Бу айымньыны Алексей Амбросьев аан бастакытын нууччалыы тылбаастаан ааҕааччы киэҥ араҥатыгар таһаарда. Норуот бестселлера сыһыарыы бастакы нүөмэрэ 999 экземплярдаах бэчээттэнэн хаһыат киоскаларыгар атыыланар. Инникитин таһаарааччылар сыһыарыыны ахсаанын элбэтэр былааннаахтар. Мин суруйбут сэһэннэрим түөрт сыллаах уһуруллубуттара. Ол гынан баран тылбаастыыр киһи суох буолан күммүнүгэр дылы нуучча ааҕааччытыгар нуучча тыллаах киһиэхэ тиийбэккэ сылдьыбыттара. Онон саха литературатаххар үчүгэй сэһэннэри, тыл айымньылары ааҕааччылар, нууччалыы тыллаах ааҕааччылар бу таһаарыыттан үчүгэйдик билсэр кыахтанылар. Ити литература эйгэтин кэҥэтэр, ити литератураҕа дьону түмэр, литература баар диэн дьоҥҥо өйү-санааны үөскэтэр олус дьоһуннаах хардыы. Россия бырабыыталыстыбата Аллайыаха улууһугар Кыталык диэн саҥа национальнай паарканы төрүттээтэ. Кыталык экология национальнай бырайыак иитинэн толкуйданан, үбүлэнэн үлэҕэ киирдэ. Биир сылай тоҕус дэһээтэйгэ иэннээх айылҕа паарката кыталыгы үйэтитиигэ уонна харыстааһыҥҥа туһуланар. Санаттахха, бу көтөр сүтэр кутталлаах буолан аан дойду уонна Россия кыһыл кинигэтигэр киирсэр. Маны тэҥэ паарка көмөтүнэн Дьааҥы Индигиир туундаратын сэдэх көтөрдөрү, ол иһигэр дьиикэй табаны итиэннэ хотугу норуоттар төрүт үгэстэрин харыстыыр санаалаахтар. Аллайыаха улууһугар Кыталык 99 быраһыана манна кэлэн сайылыыр биһиэхэ төрүөх биэрэр. Кыһынын Китайская Народная Республика Паянг күөлгэ тиийэн кыстыыр. Бу проект международный суолталаах буолар. Уонна кэлэр сылларга кыталыгы ЮНЕСКО комитетыгар киллэрэммит, айылҕа биэрбит критерийинэн эмиэ номинация ылар былааннаахпыт. Орто дойду зоопаркаттан үөрүүлээх сонун үрүҥ эһэлэр Колымааналаах Ломоносов оҕолоннулар. Зоопарка үлэһиттэрэ эһэчээни бастакытын видео нөҥүө ахсынньы 18 күнүгэр көрбүттэр. Кинилэр билигин ийэлээх оҕону таһыттан дистанционнай ньыманан кэтииллэр. Саҥа күн сирин көрбүт эһэчээн атыыр буолара сабаҕаланар. Санаттахха үрүҥ эһэлэр бастакы оҕолоро 2016 сыллаахха төрөөбүтэ эһэ оҕотугар ааты бүтүн нэһилиэнньэ толкуйдаабыта. Ол түмүгэр үгүс куолаһы ылан Хаарчаана диэн ааты талбыттара. Билигин Хаарчаана эбэтин Усладаны кытта Санкт-Петербург зоопаркатын олохтоохторо. Онтон саҥа төрөөбүт эһэчээни дойду ханнык зоопаркатыгар ыыталларын сотору кэминэн быһаарыахтара. Сонуммут итинник үүммүт күн дьолу ситиһиини эрэ аҕаллын көрсүөххэ диэри. Ити курдук биир дэлээхтэрбитигэр сонуннарга махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун. Аты биһи биэриибит салгыы ыытан иһэбит биэриибитин сэтинньигэ Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун директоры солбуйааччы биология билимин доктора профессор Леонид Владимиров уонна профессор техническай наука доктора Александр Большаков Россия билимин академиятын член-корреспонденынан талыныллар. Бу туһунан дьэ биһиэхэ кэпсии санааты үллэстэ кэллэ дьэ. Бу үрдүк аатылбыт Россия билимин академиятын член-корреспондена Леонид Николаевич Владимиров үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэ. Эһиэтинэ эмиэ саҥа дьылынан. Дьэ уонна бу туһунан Улахан дуоһунаска киртиэбитэбиккит онон дьэ кэпсииргэр сиһили. Отон бу быыбар буолан ааспыт, онон биһи талыннахпыт, онон уже билин ыйтан ордук ааспыт буолан, ону уже умнан да бардыбыт, билин бу науканан дьарыктанан үлэннэн хамнаһынан ылбытын түмүктүү сылдьабыт. Оттон бу член-корреспондент буолбуппут диэн биһиэхэ саха норуотугар аптарытыаттаан биһи талыннахпыт, биһи үлэбитин хамнаспытын көрөннөр уонна тыа хаһаайыстыбатыттан мин бастаан талынным, тыа хаһаайыстыбатын наукатыттан. Онон бу Российскай Академия наука биһи тыа дьонун ханаалара, тыа дьонун толкуйдара барыта ити ранга тиийэн онтон биһиэхэ эмиэ концентрированно күүстээх үчүгэй идеялар кэлэн биһи республикабыт дойдубут сайдарыгар кыах биэриэҕэ диэн толкуйдар бааллар. Улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии. Улахан эппиэтинэс. Оччотугар сүрүн үлэҕит хайысхата манна дьэ улахан эппиэтинэс ылан туох буолар? Маны билигин көрөөччүлэрбит баҕар өйдүөхтэрэ суоҕа. Оттон сүрүн хайысхата диэн биһи ылан көрөр буоллахха сахабыт историятын үс, үс этабын биһи билэбит. Били омоҕой оҕонньор саҕана эллэй кэлэн култуурабытыгар уларытыы, хайдыы киллэрбитэ диэн, онтон ньууччалар кэлэннэр православие киирэн, бурдук, бурдугу кытары иһин үлэ-хамнас тахсан, биһи олохпут тупсан, эмиэ култуурабыт уларыйан, онтон сэбиэскэй былаас кэлэн, коллективизация кэлэн, эмиэ дьон үөрэҕирэн, университеттанаммыт иһин сайдан, онтон билигин бу глобализация кэлиитигэр эмиэ биһи онно сөптөөх эппиэти биэрэммит тыабыт сирэ хайдарын ол толкуйун тобулуохтаахпыт биһиги бу. Онно мин күүскэ үлэлиэҕим диэн саныыбын дьону түмэммин уонна биһи кол иис булан тахсыахпыт диэн биһи Айсен Сергеевич Николаев бу баһылыкпыт инньэ боппуруоһу туруорар дии. Аан дойдуга биһи науканы хайыннараммыт инники таһымҥа тахсыахтаахпыт диэн. Вот ол тыабыт дьонун биһи олоҕун сайыннарыахтаахпыт. Аан дойдуга бу тыйыс условия олорор дьоннор тыабыт дьоно олохторо тупсан, дохуоттара үрдээн, биһи сайдыылаах омук буолуохтаахпыт. Ото дойду президенэ этэн турар ити национальный проекка эмиэ баар бу наука сайдыыта диэн. Ону хайтан бу Саха сирэ биир улахан туох диэххэ киин булун буолар буоллаҕа дии бу хайдыыга. Онон дойду хайдыытыгар уонна хака хирэ манна төһүү күүс буолуохтаах дии. Атын Ломоносов дэтэн турарбыт да Россия кыаҕа барыта буолуоҕа Сибииринэн уонна Муустаах муораны. Ол аата кини этем эппит тымныы диэн, тымныы хайдыыта. Онон билин аан дойду барыта Арктикаҕа киириитигэр тымныы технологията барытын быһаарыаҕа. Ол барыта хаамый түмүллэ сылдьар Саха сириттэн барар кыахтаах саха дьоно онно уруккаттан тыйыс условия олорбут буоланнар биэрэр кыахтаахтар. Биһи университеттаахпыт, биһи академия науктаахпыт, биһи парламеннаахпыт, биһи үчүгэйдик күүскэ бэлэмнэммит ыччаттардаахпыт. Онон барыта биһиэхэ баар. Түмсүөхпүтүн наада, толкуйбутун тобулуохха наада уонна патриот буолуохпутун наада. Кэлэр сыл оттон кыдьык патриот сылынан биллэриллибитэ мээнэҕэ буолбатах буолуохтаах. Онон дьэ кырдьык бу эн эппит толкуйдарыҥ, эн санааларыҥ оттон инникитин бу Саха сирэ эрэ буолбакка бүтүн дойду сайдыытыгар улахан төһүү күүс буолуоҕа диэн бигэ эрэллээхпит. Оннуттан эйигин өссө төгүл бу кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бу айар тутар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал буолуохтун. Себетон биһигини кытары саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова эһигинниин бииргэ баалбыт. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайаан да көрсөхпүт. Бэҕэһээ Иза уонна Лиза бүттэ диэбиппит, манна эһиги санааларгытын, суруйаргытын күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, дьэ бүгүн 2019 сыл бүтэһик бээтинсэтэ үүнэн тиийэн кэллэ. Эн онтон наһаа үөрэҕим буолаахчы. История бүтэһик Оннуга үлэ нэдиэлэтин ото түмүктүүр бээтинсэ ол эрэн оттон хассын субуота эмиэ үлэ күнэ. Аха, ол оннутугар оттон бу 31 чыһылаҕа дьон астарын астаннаннар, дьиэ кэргэнинэн түмсэн бырааһынньыктарга бэлэмнэннэн диэн сынньалаҥ күн олохтоммута бу биһиги сахабыт сиригэр. Бэт сотору кэминэн биһиэхэ тускул билгэтэ тахсыаҕа, кэтэһэн олорооруҥ, телевизордаргытын улаатыннараарыҥ. Ол эрэнньинэ дьэ Иза уонна Лиза олохторо халҕыы хайдах барыа диэҥҥэ манна суруйаллар. Ити икки ардыларыгар өйдөһүү барыа, бэйэ-бэйэлэригэр аймахтыы курдук буолуохтара дии саныыбын, хадда эрэ халгыыта буолуох курдук диэн этэллэр. Лиза уонна Иза халгыытын наһаа күүтэбит, хайыыллара эбитэ буолла. диэн этэллэр. Дорооболорун Иза уонна Лиза халгыта буолар да өйдөммөт бааты күттэ буоларын буолбат нэтэн кэбиһиҥ эрэ диэбит. Ону биһи быһаарар кыахпыт суох. Ону биһиги бэйэбит да. Ити ити ийэ эгин диэн түмүктүүрэ баҕар ити толкуйдатар түгэннэн баҕар инник бүтэн хаалыан сөп. Эһиги бэйэҕит көрөөччүлэр итиннэ Дана Саар курдук хуруйаҥҥыт баар тугу халгыты хуруйан. Эбэтэр төбөҕүтүгэр бэйэҕит ман толкуйдаан көрүөххүтүн сөп. Хайдах халҕаныан сөбүй диэн. Эһиги бэйэҕит толкуйгутугар диэн. Сэ бие салгыытабыт, онтон санатабыт эһиэхэ биһиги биэриибит аналаахсы биллэрбитэ ол курдук Улуу Кыайыы 75 сылын үбүлүөйдээх сылын көрсөн, эһиги бэлэргит, эһэлэргит бу Аҕа дойду сэриитин кэмигэр аймахтарын, чугас дьонун, доҕотторун кытта хоруйсубут суруктара баар буоллаҕына, эһиги баһаалыста диэн биһиэхэ электроннай почтаҕа биитэр манна Орджоникидзе уулусса түөрт аҕыһыгар 200 бастакы кабинекка биһиэхэ эрэдээксийэ аҕалан биэриҥ. Биһиги бу банан бэрт интэриэһинэй биэриилэри, устуулары оҥоруохпут. Халлааммыт бэрт тымныйда диэн эттибит. Ол иһин дьэ кэлэр нэдиэлэ хайдах буолуоҕай бу бээтинсэттэн хаҕалаан хаҥа дьыл түүн тымныйар дуу, сылыйар дуу, маннык турар дуу, ону билигин эһиэхэ тускул билгэтэ иһитиннэриэ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Ахсынньы ый Билгэ хаан ыйа. Бу бүтэй кэм төрдүс ыйа. Ахсынньы бэс ыйын кытта алтыһар. Ахсынньыга хаар тыал буоллаҕына, сайыҥҥы өттүгэр бэс ыйыгар хаһыҥнаах буолар. Ахсынньы ый 29 күнүгэр тымныы күүһүрдэҕинэ, Кириһиэнньэ 19 күнүгэр дылы тымныйар. Норуот билгэтэ. Билигин ахсынньы ый 28 күнүттэн тохсунньу ый 2 күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҕүҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга дьэ ровно бу саҥа дьылы көрсө саамай тымныйан кэмэр кэмнэрэ буолла. Ол курдук түүҥҥүтүн түөрдэн алта биэһин кырааска тиитэлээтилэр, күнүскү өттүгэр түөрдэн түөрт 39 градус. Ол гынан баран дьэ бу саҥа дьыл түүн 31 чыһылаҕа уонна бастакы чыһылаҕа түүнүн 39-35 буолуоҕа, күнүн 32-30 градус буолуоҕа. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга маннан тон арый даҕаны сылаас этэ, ол гынан баран билигин эмиэ тымныылар түстүлэр. Бу холобура субуота өрөбүл күн түүнүн 4-4-5 градуска тиийдэ, күнүһүн 4-2-33 градус. Онтон дьэ бу бэнидиэнньиктэн ыла эмиэ 31 бастакы чыһылаҕа түүҥҥү 4-31 30 градус буолар, күнүскүнү 24, 33 градус буолар. Онтон соҕуруулар хаалуустарга манна арый даҕаны сылаас, ол курдук билигин түүҥҥүтэ 39 38 градус, күнүскүтэ 35-32 градус. Ол гынан баран манна эмиэ сылыйар. Холобура, бэнидиэнньик оптуорунньук күн түүнүн 32, ол аата 31 уонна первый чыыларга 28 уонна 38 градус буолар, оттон күнүскүтүн 23, 30 градус буолар. Ол гынан баран чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 4-4, 38 градус эмиэ тымныйыаҕа. Аны дьэ Өймөкөөн диги. Өймөкөөн диги туоссана биһиэхэ быйылгы сылга уратыта диэн хотугу улуустарбыт быйыл наһаа улахан тымныылар уккуду түспэтилэр. Биһэннээх алтон градустар билигин даҕаны Өймөкөөҥҥө күнүскү түүҥҥү өттүгэр 37-36 градус буола турар. Күнүһүн 33-35 градус. Онтон дьэ бу кэлэр эмиэ Саҥа дьыл түүнүгэр 38, күнүһүн 36 буолар. Онтон ол кэнниттэн 38 27 градуска тиийэ бу халлаан арыйдаҕынан намырыыр. Аны Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эрэ улуустарга эмиэ манна эмиэ улахан тымныытта бу кэмнэргэ түһэ тураллар. 4-5 биэһэн градус түүҥҥү өттүгэр, күнүһүн 4-3, 4-2. Ол гынан баран дьэ бу 31 чыыһыла диэки эмиэ манна былыт кэлэн сылыйар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 39, 38, күнүһүн 32, 37 градус буолар. Онтон Халыма Индигир улуустарыгар манна уопсайынан сымнаһыр температура билигин турар, уопсайынан быдан иннигэр оннук этэ. Билигин түүҥҥү өттүгэр 31-30 градус буола турар. Онтон буоллаҕына күнүһүн 30-29, онтон бу бэнидиэнньик уонна вторник түүнүн 28-27 градус, күнүһүн 26-25 улахан былыт кэлэр. Онтон кэлэн сэрэдэ чэппиэрдигэ эмиэ улаханнык тымныйбакка эрэ түүҥҥү өттүгэр 32-30, күнүһүн 29-30 градус буолуоҕа. Дьэ хоту тиксиибитигэр дьэ билигин манна эмиэ хотугу, хотугу түүн сабардаан турар, күннэрэ тахсар өссө да ыраах. Уонна манна атын урукку холоотоххо арыый даҕаны температура арыый даҕаны курдук, холобура билигин түүҥҥү өттүгэр 35 33 градус, күнүһүн 33 28 градус, онто кэлэн диэри чэппиэригэр сэрэдэтигэр 34 29 уонна күнүһүн 31 30 градус буолуоҕа. Күнтэн быатын төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук тускул биэриитин биһиги көрдүбүт. Салгыы оттон биһиэхэ манна илдьиттэр бааллар. Иза уонна Лиза туһунан кэпсэтиибитин салгыы ыытар буоллахха, салгыыта тахсыаҕа диэн этэллэр. Кыргыттар доҕордоһуохтара, Гавриллаах холбоһуохтара, Савелийдаах банкрот баран дьадайыахтара. Гадалки не ходи. Ага. Онна кыргыттар туох үөрэххэ киирэллэрэ буолла, миигин ол боппуруос долгутар диэн манна дьоннор эмиэ санааларын Бу курдук санааларгытын ыытыҥ, билигин биһи биэриибитин салгыы ыытабыт. Бүгүн Мара Пепе курдук Арассыыйаҕа быһааччы күнэ. Онуоха биһиэхэ устуудьубутугар ыалдьыттыы кэллилэр. Бүлүүтээҕи быһыыр отряд начальнига Михаил Ан уонна иккис кылаастаах быһааччы Батыр Сейдалов. Үтүө арсырданан. Үтүө арсырданан. Үтүө күннэ. Бүгүн быыһааччы күнүнэн эһигинэн сиэттэрэн бука бары коллективы, быыһааччылары ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит уонна кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Отон чэпчэкитэ суох үлэлээх дьон буоллаххыт. Эһиги үлэҕит хайысхатын биһиэхэ баһаалыста сырдатаргыт буоллар. Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо бүгүҥҥү күн бу быыһааччылар күннэрэ. Онон буолана Саха сирин быыһааччыларын барытын биһи ветераннарбытын уонна волонтердары барыларын бу үөрүүлээх күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Онон бу үлэлэригэр үлэ битиэр ситиһиилэри, онон чахчы даҕаны киһи олоҕо сыаналаах буолар. Ону быыһыргаттан мэлдьи барытыгар бэлэмнэр. Онон биһи онно бэлэмнээх дьэ. Онно доктор аҕай Бұля қайдақ келдиги теһиги? Тоҕо бу идэни талбыккыты? Тоҕо быһааччы оларга харамды. Онтон Туохха аан бастаан бу быыһааччы кириэминнигэр эмиэ бэйэм эмиэ атын үлэннэн үлэлээбитим. Окудук оскуола директорынан үлэлии сылдьыбытым. Ол кэнниттэн кэлэн атын эйгэҕэ үлэлии сылдьыбытым. Мантан кэлэн бу именно Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай чааска малочисленный пожарный час начальнигынан үлэлээн, үс сыл үлэлээн бараммын бу именно Бүлүүтээҕи этэрээт тэриллиитигэр поисково спасательный отряд тэрийиилэригэр манна начальнигынан киирэммин бу уже үлэлии сылдьабын. Бэһис сылыгар. Была 12 12 сыллаахха биллэн бараммын спасательная служба диэн баар диэн билбитим. Онно туттарсан киирэн төһөбүлээн үлэлии дьон. Батыр эн туохха баргын диэн аэромобильный бригада. Аэромобильный отряд. Отряд. Ага, эси же туох атыннаах болар холбо. Онтон биһи службатыгар аэромобильный отряд бар, водолазный отряд, автомобильный отряд. Например, аэромобильный отряд мобильный түргэн хомунабыт, вертолетка киирэбит, самолет, вертолет, там, как бы десантный Мобильный болар ол Кими быһаабыккытын маннык өйдөөн хаалбыт хаамай үлэҕитигэр буолбут түгэни кэпсиэххит да. Оннук баар Элбэх буолла. Хас биирдии түгэн барыта өйдөнөрө буолла. Хас биирдии түгэн барыта өйдөнөр буолла. Холобура киһини ойуттан тыыннаахты буллаххына хайдах кини үөрэрэ, хайдах кини көссөрө, ол уже атыннык көстөр холобура. Уонна дьонноро эргэлэрэ, үөрүүлэрэ киһи кыайан холобура эппэт. Дьоннор, например, уже выходтара суох диэн тохтуу сылдьаллар. Онно иһитини көрөн бараннар олох туохтара атын буолла. Эмоциялара, туохтара. Он күнү бу, 11 күнү бу туспа оҕотох инһэр сылдьан барган, например, эти Карина курдук, Карина да курдук, как бы хоту эме көстүбүттэрэ 12 күн кыһын кыһын 12 күн күнү быһа эмиэ бураандан мунан бараннар ол короче ну олох эмоциялар олох атын тохтор хас биирдии туох ураты олоҕура инникке биһи үлэбитигэр уоссана билигин туох буолла би Бүлүүскэ поисково спасатель отрядтан именно түөрт Бүлүү улууска холобура холобура ананнаҕа ди. Ол иһин буолан бу Бүлүү оройуоннарыгар буолбут случайдарга барытыгар тахсабыт холобура. Онно буоллаана бу Саха сирин спасателлэрэ буолла ди. Ол иһин буоллаана биһи этэрээппит күүстээҕэ диэн бу аэромобильнай отрядтар, водолазный отрядтар бары хаһан баҕара биһиэхэ холобур кэлэннэр бары бииргэ үлэлээммит ол туу быһылааны быһаарабыт холобур. Уонна время реагирования бу улуустарга Вилюйский улусов, Арктических улусов отряд, отрядтар баалар, Нерюнгринский улус, Алданский улус. Время реагирования быдан улаатта. Например, Вилюйский группа улусов туора буоллаҕына биһи мантан хаан хомунан тиэхтер время бар буолла. Антах уже уже бэлэм отряд бар. Уже кинилэр сразу в течение часа уже айнылар было. Реагирование сразу болар. Онтон түргэн. Өссө элбэх отряд баар олор время реагирования олох түргэн буолуо этэ. Дьэ бу медаль баны кэтэн олорор. Биир медальтан кэпсиит. Онтон патриотическое воспитаниеларын үлэлэринэн холобура бу ылбыт. медалларым. Холобура, 85 лет гражданской обороны диэн холобура бу МЧС России медаля. Биттэрэ уонна ДОСААФ России диэн. Мин була бэйэм бу патриотическай воспитанияҕа бу улуустарга үлэлээһиҥҥэ эмиэ үрдээх улахан активнай үлэни ылабын. Тоойдоргун бэйэм улууспар именно бу военнай хамсааһыннары, военно-патриотическай воспитание оҕолорго бэлэмнээһини итини барытын бэйэм иилээн-хаҕалаан ыытабын. Ол иһин бу ДОСААФ России медалин наҕараадалыммытым. Сөп. Михаил Батыр бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэлэн ылдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Онно өссө төгүл дьэ бүгүн Арассыыйаҕа быһааччы күнүнэн эһигинэн сиэттэрин кырдьык бу республика быһааччыларын маны сыанаах дьону бука барыгытын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уонна кырдьык бу чэпчэкитэ суох үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Оннук. Сөп ити курдугуттан биһигини кытары бииргэ буола олороргутугар истинник махтанабыт. Салгыы биһиэхэ өссө интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Онно онон ханна да дайымэҥ. Билигин итии чэйгитин кутта барыаххытын сөп. Ол кэннэ хайаан даҕаны көрсөхпүт. 2019 сылгаттан этэҥҥэ олорорбуттан үөрэбин. Быйыл улахан сиэммит оскуоланы бүтэрэр. Маннааҕы спортивнай оскуолаҕа үөрэнэ Чурапчыга. Онуттан оҕолор сиэттэр бары этэҥҥэ сылдьаллара бу кэргэним биһиэхэ улахан үөрүү буолар. Таак 2 сүүрбэ сылга буолаттан эмиэ бары тэҥҥэ олорон элбээн уоннаттан оҕолор үөрэхтэригэр бары тэҥҥэ буолан үлэ-хамнас оҕолор үлэлэрэ-хамнастара барыта баар буоллун толору дьиэлээх-уоттаах үчүгэй баай-дуол олохтоох буоллунар Бүлүүлэргэ, Покровскайдарга, куораттарга, Дириҥнэргэ эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна чугас аймахтарбытыгар баар дьоҥҥо барыгытыгар эҕэрдэни Хаҥа дьылдан хаҥа дьолуна. 2019 сыл үрдээх үчүгэй сыл ааста дии хаһа потом уонна 2020 сыл барыгытыгар ситиһиилээх буолун күндү хакам дьоно. Үүммүт 2020 сыл үрдээх үчүгэй ситиһиилээх сыл буоллун. Мин бу 2019 сылга диэн саамай үөрүүлээҕим диэн буолар бэйэбит дьиэ кэргэммитигэр квартира ылынныбыт уонна орто уолум үрдүк үөрэххэ киирдэ уонна улахан кыыһым эмиэ дьиэ кэргэнинээн саҥа дьиэҕэ киирдилэр. Онон бу 2019 сылга ахсынньыга икки уолум уонна кэргэним Олоҕум аҥаара 55 сааһын туолан пенсияҕа тахсыбыт үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кинилэргэ баҕарыам этэ дьиэ кэргэммэр аан дойду үрдүгэр баар саамай кэрэттэн кэрэни, дьоллоох буоллуннар, үлэлэригэр үөрэхтэрэ ситиһиилээх буоллуннар. Уонна улахан уолум быйыл эмиэ үрдүк үөрэҕи бүтэриэхтээх, онон киниэхэ эмиэ ситиһиини баҕарабын, госэкзаменнарын ситиһиилээхтик туттардын. Уонна бу Сахам сирин дьонугар бары кэрэни, үтүөнү, бары дьоллоох буолуу. Дьэ бу ааспыт 2019 сыл биһиэхэ сүрдээх үчүгэй, быйаннаах дьыл ааста дии саныыбын. Оттон бу дьэ үүнэн үүммүт 2020 сыл бука барыгытыгар дьоллоох-оргулаах дьыл буоллун диэн алгыспын этэбин. 2020 сылынан бары коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрин, биһи тэрилтэбит үлэһиттэрин, ГУП ЖКХ үлэһиттэрин бука барыгытын Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин, тахсыылаах үлэни баҕарабын, доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Уонна түгэнинэн туһанан бэйэм дьоннорбун, аймахтарбын, Дьокуускайга баар дьоннорбун, балтыларбын, республика бары муннуктарыгар бииргэ үөрэммит, үлэлээбит дьоннорбун, билэр дьоммун бука барыгытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. 2020 сыл барыгытыгар тус олоххутугар үчүгэйи эрэ аҕаллын, кэскили эрэ түстээтин, доруобай буолун, дьоллоох буолун. Тэби биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук бары билэрбит курдук дьэ 2019 сыл театр сылынан биллэриллибитэ. Онуоха дьэ саха норуотун уус искусствотын тиэрдэр сүрүн театр Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театра буолар. Дьэ Луиджи Пиранделло айымньытыгар олоҕуран театрга буолбут түбүлтэ испиктээги туруоран дойдуга биллэриллибит театр сылын түмүктүүллэр. Сиһилии Дьулус Иванов кэпсиир. Оҕо эрдэхтэриттэн артыыс буолар ыра санаалара туолбут Альберт Алексеев уонна Айталина Лавернова бу спектээккэ сүрүн оруоллары оонньууллар. 2008 сыллаахха 105 оҕоттон 17 буолан талыллан, Арктикатааҕы судаарыстыбаннай институтка устудьуоннуу киирбиттэрэ. Конкурс манна ыларга этитиннэ. Аллараа олох барыта оҕолор, бары абитуриеннар, бары артыыс буолуохтарын баҕараллар, сорохтор случайно кэлээбит дьоннор бааллар. Алик кыра эрдэҕиттэн былааннаабыт буоллаҕа мин төттөрүтүн. Мин дьонум миигин экономист буоларбын баҕарар этилэр. Бухгалтер, экономист, тахана хамнаһа элбэх таайдахта бэппин. Онно буллаана бу актерскайга бэйэм ытаан тураммын киирбитим, өсөһөн тураммын. Театр диэн баран муннукка таабыт Айталиналаах Альберт 2013 сыллаахха ситиһиилээхтик идэлэрин баһылаан, билигин театр тарбахха баттанар тутаах артыыстара. Онтон испиктээк кэмигэр сыана кэтэҕэр сүрүн үлэһитинэн быыс арыллыаҕыттан сабыллыар диэри барытын көрө-истэ, хамаандалыы олорор режиссер көмөлөһөөччүтэ буолар. Саамай бастаан читкаттан хааланар. Бастаан артыыстары кытта бары олорон тугу айымньыны ааҕабыт, ырытабыт, ким ханнык оруолга хайдах хайыырын быһаарсабыт, костюм, декорация эҥин барыта. Онно барытыгар режиссер кытта тэҥҥэ үлэлэһэбин. Маны таһынан гримердар, парикмахердар көмөлөрүнэн артыыс уобараһа арыллар, онтон таҥастарын костюмердар тигэн биэрэллэр, оччотооҕу кэм малын-салын бутафордар оҥороллор. Сценомашинистар репетиция иннинэ эрдэ кэлэн сыананы бэлэмнииллэр. Итиэннэ уот, күөс, тыас-уус онтон да атын сыах үлэһиттэрин күн-түүн көрөөччү дьүүлүгэр таһаарар испиктээкилгэ биир тэтимҥэ үлэлииллэр. Театр эйгэтэ салгынныын ураты тыыннаах, айымньыга суруллубут оччотооҕу кэми көрөөччүгэ тиэрдэр сүдү күүстээх. Артыыс хас биирдии оруолун уобараһыгар киирэн араас дьону оонньуур. Холобур, кини сыанаҕа араас майгылаах, дьылҕалаах дьону ойууннары, удаҕаннары оонньоон баран хайдах ыраастанаҕыт диэн ыйытыыга маннык хоруйдууллар. Ыарахан ити туохтарга, холобура мен ити удаҕаҥҥа уһулларбар улааны күн аайы ыраастанар этим. Ити сахалыы итэҕэлинэн. Этиллибэт. Хас биирдии артыска маннык тус-туспа обрядтаах буоллаа дии. Театр көрөөччүнү иитэр. Айымньыга суруллубут оччотооҕу кэми режиссер хайдах туруорбутун, артыыстар оонньууларын дуоһуйа көрө, культурныйдык сынньанар. Театр сырдыкка, кэрэҕэ иитэр сүдү күүстээх. Күндү көрөөччүлэр, билигин бэрт интэриэһинэй ыалдьыппытын кытта билиһиннэрэбит. Ол курдук тохсунньу бэһис күнүгэр дьэ бары бэркэ оҕо ааспытыттан билэр, көрөр, сөбүлээн көрөр бу телевидение ыытааччыта Поле чудес ыытааччыта, уус-уран салайааччыта Леонид Аркадьевич Якубовскай дьэ бу сахабыт Якубович биһиэхэ сахабыт сиригэр тиийэн кэлэр. Онон дьэ кинини кытта көрсүһүү хайдах быһыылаахтык бары туох-туох баар буолуой диэн туһунан биһиэхэ бүгүн санаатын үллэстэ кэллэ Евгений Пивоваров. Бу көрсүһүүнү тэрийэр киһи буолар. Үтүө сарсыарданан. Сектор шанс, дорогие. Машина или деньги. Дьэ, биһиги бу чахчы даҕаны Якубовиһы оҕо эрдэхпититтэн көрөн улааттахпыт. Дьон наһаа иитэрэ. Бу билиэтэ ханна атыланарый уонна манна поле чудес оҥороллор ду туох буолар үрдүнэн. Сорох дьон өйдөөбөттөр эбитэ. Вопростар баа тураллар биле. Үтүө сарсыарданан Сахам сирэ олохтоохторо. Бу маннык календардары биһатылыһы маннык календардар. Бу календарга буллаҕына маннык туохтаах купоннаах. Бу купоҥҥа ааккын суруйаҕын, уонна телефоҥҥа суруйаҕын. Уонна хас биирдии республикаҕа, республика нэһилиэктэригэр, улуус центрдарыгар, Дьокуускай торговай центрдарыгар бу дьэ киһи дьиэтиттэн таҕыстаҕына 200 метрэ уже булар хас биирдии точкаҕа барытыгар дьааһыктар тураллар. Бу горошоктарын хайатырдаллар, ааттарын суруйаллар, уонна дьааһыктары уругаллар. Ол дьааһыктар биһиэхэ 5 жылаа барыта айаннаан кэлэннэр студияҕа барыта улахан барабааҥҥа ууллуохтаахтар. Онон мин этиэхпин баҕарабын, билигин бу тымныы кэмҥэ, туманнаах кэмҥэ ыраах барбакка, примерно дьиэҕититтэн таххан баран 105 500 метрэ иһин биир билеттэр бааллар, календардар бааллар атыыга. Аны туран дьэ Леонид Якубович саха сиригэр кэлэр диэн дьэ улахан история буолар буоллаа дии. Эн өссө ону бараҥҥын Москваҕа көссөн кэлбиккин илэ илэ хараххана хайдах кини сөбүлэстэ, хайдах киһи эбитий кэпсээр дьэ көссүбүт киһи. Так кэпсээтэххэ уһун бу кылгас мүбүтэ тиийбэт итак кылгастык эттэххэ үрдээх дуоспуруннаах туосна энергетиката күүстээх баа киһибит. 75 сааһын туолар, хүлбэ аһылга. Оны биһиэхэ бу юбилейнай бастакы мероприятиетын мантан хаалыр. Дьокуускайтан. Онон биһиэхэ бу Сахабыт сиригэр хаамый туох Түшөй баҕайдык инник түбэһэн хаалла. Бес чыһылаттан, бес чыһыла аан бастакы юбилейнай сылыгар биһиттэн хаалыр. Онон сүрдээх үчүгэй биһиэхэ эмиэ бэйэбитигэр туох диэхэ Табаннык бэлиэ кэм булла. Бэлиэ бэлиэ көрдөрүү болар булла. История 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 хаалар. Например, хеттон бес саһан саҕалаабыта диэҥҥэ ол онно эһиил хүббэ сылга Леонид Аркадьевич хеттон бес юбилейный даталарын улахан программалаах олох хас ый аайы курдук ол программаты бастакы ыйга бастакы мероприятиеда биһи киирэн олоробут. Ата дьэ бу тохсунньу бэһис күнүгэр бу туох буоларый? Бу тохсунньу бэс күнүгэр Якутия 20 каналга прямой эфир буолар. Ол онно дьэ биһи билим бэлэмнэнэ сылдьабыт, күүскэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол күн бу 30 чыһылаҕа билеттер атыга таххаллар, өссө атын билеттер маны таһынан 300 киһилиин эрэ көстөр студияҕа. 300 киһи олох хаамый-хаамый сүрүн фанаттара, бу ытыктыыр дьоно аҕа хаастаахтарбытын үксүн ылаһатыахпыт диэн бу дьин урут рукаттан көрбүт дьэ сүрэхтэриттэн билэр билин да көрө сылдьаллар бааллар билин да билин пенсия кэлэр буллай ону таһынан өссө биир республикаттан билин биир оригинальный подарок кэтэһээччэбит хаамый ким үчүгэй оригинальный подарок оҥорор эбит диэн Николаевич бээтинник подарок ыларын сөбүлүүр ону билин бу ким WhatsApp группанан уже тарханна онно биһиэхэ хоруйаллар манна оҥордубут, манныгы оҥордубут диэн. Ону билин чаһаам үчүгэй оригинальнай көрөммүт ол күн онно туттарыахпыт оҥорбут киһи бэйэтэ. Бу манна кэлэн бу студияҕа прямой эфирга полидеска улааччы кэлэн Бу биһиэнин курдук остуоллаах буолааччы. Оо, манна курдук остуолга кэлэн Барта эргиэ сылдьар. Кэлэн туттарыаҕа. Ото кызык билэхтэринэн үчү ба анал музейдаахтарын билэбин, түмэллээхтэр. Ашы музейга сылдьыбыппыт биһи. Ол музейга чаһаха хэрин быһаҕа, дэлбиирэ, тэлбэх онно биһи сахабыт элеменнэр аныры көлбөх. Ас хөбүлүүллэр эбит. Иши Хэртэн элбэх киһи кыттыбыта. Көрдөрөллөр деше. Бу бу бар диэн. Иши барыта дин дьиннээхти киирэр барыта музейдеригэр. Оны халыр этеме чоға дьоммун биле ас бөҕөнө қалан кутан иһэллэр дии. Итеҕэ бардым бэйэ юрдук хаттыгылар дии. Аны туран биһиэхэ бу Тойтон континент агентство хайа да сыллардааҕар бастакытын улахан пиристээх бу призовой фон оҥордо 10 миллион. Бу манна биһи квартирабы Дьокуускайга биир хостоох Lexus 570 Сочига участок. Бу Нерюнгри күүскэ кыттар Алдан, Мирнай, Ленскэй куораттар кытталлар. Ол иһин арый дьоҥҥо бу бириистэрбит барытыгар единый хаос буоллун диэн Сочи, Сочины хас биирдии киһи баҕарар, олоро барыан. Ол иһин Сочига участок. Ону таһынан хоту дьоммутугар бураан үрдүһуох, булчуттарга квадроцикл үрдүһуох, саа үрдүһуох, кэрэ аҥаардарга кухонный мебель диэн, холодильник, стиральный, төрдээх өлбөх бириис бар. Өссө Диснейленд диэн истибит. Дисней, ону таһынан путевкаларбыт Таиланд, Корея, Дисней оҕолорго, оҕолорго компьютер. Тубу семьяны барытын талдыбыт. Аҕа, ийэ уонна оҕо. Барылары тэбистэн Ол ата мен өйдүүрбүнэ мен бу халандаары ыллым. Ханнык да улуус нэһилиэгэр ыраах олорор да буоллум ыллым. Уонна мен Якутия 24 каналы холбуубун. Хас чааска буолар? Киэһэ хэттэ чааска холбуубун. Киэһэ хэттэ чааска холбуубун. Онно Якубович ону ылан ким хайыыр эбитий диэн оонньотор бу массыына туох диэн Ата бу корешокпутун умнубаппыт дии. Аа бу корешокпутун суруйабыт. Ону бу корешок барыта кэлэр. Улахан барабааҥҥа ону угабыт. Барабааммыт эргиэр-эргиэр. Якубович бэйэтэ оруур. Оччо улахан барабаан баар да, дьоннор ону ыйытыахтарана. Барабаан баар. Барабааны оҥоро сылдьабыт. Үрдээн тирэһинэ үчүгэй барабаан. Улахан. Оны били эргиирин үчүгэйдик билин токкуйдуу сылдьабыт. Эргиэрин, корешоктарбыт эрги... Обычно туран хаалааччы. Ол иһин арый интэриэһинэй соҕус гына мындык барыта эргиэрин курдук үчүгэй соҕустук. Ити хас чаастан буолар диэтибитий? Киэһэтти чаастан 95 күнүгэр Якутия 24. Ону таһынан Инстаграм прямой эфирі бар болу, YouTube каналга прямой эфир бар болу. Ким бу ханда Дубайга да бардахха, Кытайга да бардахха hem bir интернет ситиминен көрөххө. Себата бу тиһассарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онуттан Леонид Якубовичпытын кэтэһэр болахпыт. Долгуйа кэтэһэбит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр, бу билеттери бу халандаары ыларга тиэтэйиҥ. Онуттан онньуга көхтөөх кыттыыны ылыҥ баар улахан бириис хаһаайына буолуоххутун сөп. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Биэриибит салҕанан барар уонна эһигиттэн илдьиттэри кыратык көрдөбүт да. Хойутаан холбоотум диэбиттэр Якубович бара сылдьыбыт хаха сирин дьоно ол күн тиийдиннэр эрэ үчүгэй баа буолуо иннэ диэн ити уолга этээриҥ эрэ диэн этэллэр эбит аха уонна этэллэр бу билиэти хантан ылабытын истибэккэ хааллыбыт хойутаан холбоотубут дииллэр оттон эһиги почтаҕытыгар хас биирдии улууска нэһилиэккэ атылланар диэн этэллэр дии Сөп, онтон Россия суос-соҕотох Ньурбатааҕы государственнай көһө сылдьар драматическай тыйаатыр биэһэн төрдүс сезона үгүс бэлиэ түгэннэри хаалларда. Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ артыыс үрдүк аатын өрө тутан, дьылҕа оҥостубут айар куттаах дьон ыалдьыттыыллар. Биэриини бээтинсэҕэ сүүрбэ күнүгэр, ахсынньы сүүрбэ күнүгэр киэһэ 9 час 4-5 мүнүүтүттэн көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Желанный берег диэн манна улахан фестиваль буолбута Дьокуускайга. Ол онно кэлэн кыттан, үөрэн-көтөн аҕай барбыппыт. Бары театрдары кытта алтыһаммыт, бэйэбит испэктээкиллэрбитин көрдөрөн, ол түмүгүнэн худуоһунньукпут Львова Туйаара туох лучший дебют диэн буолбута. Ылбыта Уонна Южно-Сахалинскай куоракка региональный төрдүс региональный фестивальга бара сылдьыбыттара. Сахалинская рампа дии. Э, Сахалинская рампа диэҥҥэ бара сылдьыбыттара. Марбай ким Алексей Күндэ Марбай диэн спектаклын көрдөрбүттэр. Сэһэн сирэ биэриини киэһэ 9 час 4-5 мүнүүтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин өссө төгүл халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 34-5, күнүһүн 34-7 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 4-5, биэһэн, күнүһүн 4-3, 4-7, Соҕуруу улуустарга 25, 36, күнүһүн 26, 28, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 29, 36, күнүһүн 24, 31 градус тымныйыаҕа. Өлүөн алын тардыытынан бу сарсыарда 33, 38 градус тымныы этэ, күнүһүн 38, 43, арҕаа улуустарга 25, 27, күнүһүн 24, 29, Халыма Индигир улуустарыгар 24 49, күнүһүн 28 34, Дьааҥыга 44 47, күнүһүн 27 41 градус тымныы, Хотугулуу арҕаа улуустарга бу сарсыарда 28 33, күнүһүн 30 39 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы тэ салгын баттааһына 769 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүннэҕэ 1-2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата күн устата 4-3, 4-5 градус тымныы буолуоҕа. Ото көрөөччүлэрбитигэр буоларын курдук хас бээтинсэ ахсын нэдиэлэ устата буолбут сүрүн сонуннартан билиһиннэрэбит. Китиһинчэ сүүрбэ сыл Дьокуускайга көлүөнэлэр сылларынан биллэрилиннэ. Калымаана оҕолонно. Саха бырабыыталыстыбата Кыталык диэн ааттаах национальнай паарканы олоххо киллэрдэ. Дьокуускайга греко-римскэй тустуу саалата арылынна. Онкодиспансерга ярмарка добра диэн үтүө санаа дьаарбаҥката ыытылынна. Ил Дархан икки бырыһыаннаах ипотеканы биэрии үлэтин күүһүрдэргэ диэн сорудахтаата. Массыынаны ыытарга көҥүл ылыы экзаменигэр кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Түөрт оҕону баһаартан быыһаабыт уон саастаах Ариан Алексеев «За отвагу на пожаре» диэн дойду президениттэн мэтээл тутта. Лидеры России салайааччылар күрэхтэригэр Саха сириттэн 42 киһи сүүмэрдиир түһүмэҕи ааста. Ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл дириэктэринэн Влада Тимофеева ааттанна. Саха сиригэр Земскэй учуутал программа вакансияларын испииһэгин бигэргэттилэр. Дьокуускайга биэс тыһыынчаттан тахса киһи куор утары быһыы ылла. Россияҕа спортсменнарга төлөнөр бириэмийэ кээмэйэ үрдээтэ. Култуура диэн национальный проект иитинэн искусство оскуолалара музыкальнай инструменнары туттулар. Тохсунньу төрдүс күнүгэр Опера уонна балет театрыгар Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин туттарыы үөрүүлээх түгэнэ. сардаҥатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал... Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Дьоллоохпун эн биһиги дьиэбитин тутартан салгынтан бэйэҕэр бэйэҕэр эппэккэ ыралыытан хасылбыт астай былыкка састай Эдэр сааспытын саҕахха астай дьоллоохпун тапталым утаҕын ыраахтан тиэрдэн ырыаннан ырыаннан сүрэххин абылыытан Мунтаарбын сэрэй, бүтэйди итэҕэй, уйаҕас иэйиим, истиҥэ эрэн, көтөбүтэр күн бииргэ, үөрүүлээх түүлгэ, күн сиригэр, көрсүбэтэр кытарыына, көтөбүтэр күн бииргэ, Үөрүүлээх түүлгэ о дьоллоох, о дьоллоох эбиппин. Баҕардым эн күнүм тахсыаҕын эрэллээх киһиттэн олоххо олоххо бигэтик хардыылыахха мин сырдык санаам үйэм тухары эйигин тула эркийэ сылдьыа көтөбүтөрүтүн бииргэ Үөрүүлээх түүлгэ күн сиригэр көрсүбэтэр кытарыына көтөбүтөр күн бииргэ үөрүүлээх түүлгэ о дьоллоох о дьоллоох эбиппин көтөбүтөр күн бииргэ Үөрүүлээх түүнгэ күн сиригэр көрсүбэтэр бүтэйинэ көтөбүтөр күн бииргэ үөрүүлээх түүлбэ о дьоллоох о дьоллоох эбиппин Күн толоруутугар ырыаны истэн сахабыт сирин дьоно Онтон биһиги Өркөнү дьыбааммытыгар ыҥырабыт, сарсыардааҥҥы ыалдьыппытын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэ. Эһигин эмиэ Наһаа үөрүүлээх хонуннааҕа. Көрөөччүлэр эмиэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан, саргылаах саҥа дьылынан. Эҕэрдэлээтэҕим буолуо. Аха. Ол курдук оттон бу күндү көрөөччүлэрбит, республикабыт олохтоохторо дьэ кэтэһэр түгэҥҥит үүннэ. Ол курдук эһиги сөбүлүүр ырыаһыккыт өркөн дьэ айар киэһэтин икки күн устата бэлэх уунаары сылдьар. Ол курдук опера уонна балет театрыгар тохсунньу алтыс уонна сэттис күннэригэр. Дьэ, оттон бу кэнсиэриҥ туһунан биһиги дьоммутугар, сэргэбитигэр кэпсиириҥ буолла. Бу кэнсиэри Москва куоракка үрэхтээбиппит. Уопсайынан ити бастатан туран идеята инник этэ. Соҕурууҥҥу музыканнары кытары бииргэ уопсай проект тэрийиэххэ диэн. Ону Федор Анучин диэн Москва продюсера тахсан кинини кытта билсиһэн үлэлэһэн Москва куораттан Москва куораттан эрэ буолбакка Америкаттан, Украинаттан, Израильтан үрдүк баайы таһымнаах музыканнары булан Москва концерт оҥорбуппут, үрэхтээбиппит, Өркөн и его друзья диэн ааттааҕыт. И его друзья. Ону манна ол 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 концерти манна хатылыыбыт. Саха сирин дьонугар хайаан даҕаны көрдөрүөххэ наада диэн ол музыканнары бу маннааҕылаары сылдьабыт. Кэлэллэр. Кэлэллэр 96 күннэригэр. Улахан кыахтаах уонна таһымнаах баай музыканнар киһи даһаллар. Кинилэри кытта үлэлиэҕин ол Юрий Погиба диэн фортепианоҕа оонньуур музыкальнай директор бит кини буоллаҕына Алла Пугачева музыкальнай директора дьигинэ. Ритм секциятын гиэнэ. Ону таһынан Гурченконы кытта үлэлээбит, Долинаны кытта үлэлээбит. Эти курдук испииһэктэр улахан баҕайы. Айан хааллара хатаабатылар да. Ник Лас диэн Америкаттан кэлбит музыкант. Ол кини Джо Кокер курдук дьоннору кытта Стинг билэҕит бата дии. Ол онно кини дьону кытта оонньуу Аны хайдах эрэ улахан дьоннор эбит. Аны халлыылаах оҕус этэ, кинилэри кытта бииргэ таххар. Хайдах эрэ били түһэн биэрбэтэх киһи диэн. Оннук эбиттэ. Ону тыһын тэҥҥэ доҕордоһон, билсэн көрсөн, чөй баатык алтыһан ырыаларбын кинилэр даҕаны сэҥээрдилэр быһыылаах. Били иһин биир туох ба. Мин айар тутар ырыаларым били сахалыы матыыбы кытары хоҕуруҥу матыыбы били буккуйан миксуйдаан диэн тылынан эттэххэ кинилэргэ эмиэ иһин интэриэһинэй оҕустук иһиллэр быһыылаах. Мен бэккэ диэн дьиктиргээбиттэрэ уоннаттан чөй бааты кыаналаабыттара диэн. Вот. Ону ол дьоннор бары кэлэллэр манна. Тохсунньу үс-түөрт күннэргэр кэлэллэрэ булу. Дьэ уоннаттан бу манна репетициялаан бараммыт опера балет театрыгар 96-7 күннэригэр концерттээри бэлэмнэнэн дьон. Иккилии концерт буолар да? Иккилии концерт буолар. Хас часта? Бастакы концерт бастакы күҥҥэ 96 күнүгэр алтаттан уонна аҕыс аҥаартан Онтон иккис күҥҥэ биэстэн уонна аҕыстан диэн. Бэйэҥ эрэ онно ыллыыгын дуу, эбэтэр атын артыыстар эмиэ баар буолаллар дуу? Оттон үксүн иһин биир бэйэм ыллыыбын, тоҕо этэххэ сольнай проект буолар. Мин уопсайынан туох диэн өйдөбүллээхпин. Сольнай проект диэн сольнай проект буолуохтаах. Оҕотох. Ол онно артыыс бэйэтэ ыллыахтаах диэн. Атын дьоннор ыллаһар да буоллахтарына эйигиннээҕэр аҕыйахта Хаатар диэри. Сынньатарга диэн. Сынньатарга диэн. Ону баҕар бу да концерткаттан ол Москваҕа биир үчүгэй музыкант, поэт, бэйэтэ мелодист кыыс бар, Катя Плетнева диэн. Бу соторутааҕыта нуучча ырыаны үрэхтээбитим, ол бастакы нууччалыы ырыабын. Ол онно кини хоһоонугар этэ ол. Баҕар ол кыыс аҕыйах ырыаны бэлэхтиэҕэ. Вот ону таһынан бээлэрэ өссө Дикая уткаҕа ахсыска джазовай киэһэ биэчэр оҥоробут. Бээлэрэ бары джаз музыканнар. Ол иһин наһаа интэриэһинэй. Отону кинилэри кытта ол Дикая утка диэн эти клубка тиэммит джаз вечерин оҥоруохтаахпыт. Ол уже ахсыс чыһылаах. Ол аныгылар тэхэ туох курдук автопати курдук буолар буолла дии. Режиссерың кимий? Мин бу проекка режиссер оҕо үлэлиибин. Тоҕо диэтэххэ оннукка улахан ирдэбил наада суох курдук. Хайдах эрэ туох диэн баҕа санаа бар. Бу дьону кытта, истээччилэрбин кытта бу кэнсиэркэ алтыһан уонна бу кырдьыктыы чахчы музыка кэпсэтии иһэринэн уонна музыка эйгэтигэр умса түһүөхпүт диэн бииргэ буолуохпут диэн бука барытын ыҥырабын. Чахчы даҕаны ураты буолара буолуо дии. Оннук онон дьотон бу былааныҥ барыта олоххо киирдин, дьону сэргэни уонна чахчы даҕаны ыҥырабыт. Бу тохсунньу 6-7 күннэригэр Өркөн кэнсиэрэ 6-7 бу күннэргэ кэлэҥҥит сылдьаарыҥ диэн этэбит. Оттон бу бириэмэҕэ биһиги бу бээтинсэни түмүктүүбүт. Ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.